Smíle maith agaibh, smíle maith na teann go beidir go bhfuil doch óilta go. Ná dus ach cúpla rud risteach a meid na géisteach leis na cainteanna últa go bhí goin le cúpla óra chuig. De lóg bunún na telefíse. Ná bhí fatíos an na bhór I ngach éon tír faoin telefís nuair a tháinig sé cúthaigh de sac. Agus mar a chéile bhí sé seo an éir. Bhí gach éana tucadal go dtí an cinema ag an ná. Bhí fatíos an na bhór ar gcuine. Ní siú go géine go dtí na cluichí má bhíonn siad le feiceáil. Sin éon chúis an taon Cumann spórt in éireann a ghlach le cluichí a bheith beo ar an éir ag an dús ná Cumann Lúthchleas Gael. Ní raibh muinte an tachar ná an rugbaí sásta rodí a chur amach beo. An tagla bhí ortha mar a bhí nach éana. Bhí sórt fatíos ar Cumann Lúthchleas Gael. As an socrú duine an céad lá go nghlacadís le craola beo cluichí canis lá le pád. Cluichí an bóthraíomh idir chúige go bhí go. Agus na cluichí lechanis as canis de craobh na minúri agus craobh na síte. Gan éon ceann eile. Ach bhí cuiníl eile curtha leis go mbeadh Chrócaigh fan géad den dráchtach I Ghaeilge. Ná rud mór a bheith é sin a chur isteach. Beidir gur bheith sin a thug ochtach do ghaoine bhfuil blachamíd leis be Gaeilge an. Tribhlódan san chuna sa dhéan faoi, as an socrú a déanach ná. Go labhrann sin Gaeilge ar feadh den ómataí. Seán ó go ceallacháin ar feadh an céad den ómat eile I méarla. Mícheál Naisiúnta agus mar sin go dearan him. Mar sin a bhí ann in éidir go 62 agus 63. Ach dá íorann ní raibh sé sásúil. Ach bhí an cuiníl ann Chrócaigh fan géal. As bhí smaoine bhúnta go duine éige. Ní hol déon duine céad bheith. De bhfuil sé go netfaí Chrócaigh go thomláin I Ghaeilge ar chluiche na minúr sin Chrócaigh fan géal. Agus tá sé mar sin ná. Is trú ná fa sé me cóthar le 72 fan géal. Now sin rud amháin a riile. Now, lóg Mícheál Ó Héireann sin. Is dólamsa an písa úntach tráchtach de dhéan sé an Ghaeilge ar an chluiche sin agus an dúna gimar. Is dólam gur a stúdio déna gael sin nuair a bhí an chluiche ha. Ach bhí sé anna Ghaeilge, Gaeilge ar fáil, scoilíoch tre Gaeilge bhí gethe scoilíoch an. Agus is móil gur láir mar Gaeilge lena chéile agus bhí anna bheasa ar an Ghaeilge. Now, the lóg Tommy Murphy an son. Tommy Murphy a bhí go gimmert le leis cé gur anagáda de bhaile Catholic ar a rugga go. Bhí anna hena go mar Tommy. As de chnocha gimmerte, cé gur fear a chosnaigh I gimmert I lár na drugadaí. Ach bhí únca lumse go raibh cónaí ar a bort leise, cé gur a scoile bhí an. As óréigen na chus chuigear cúirt ar mar lí go bláid clia, dúirt sé lum cathadú fan ón go dtí trán ó na máire mar beag Tommy Murphy ige. Bhí enam an áidir, ach bhí sé meitheas san níos nóair seo. Beidir Chrócaigh a héan Chrócaigh dó timpeall ná. Bhí sé gimmert mar éireann sóis, as na cheapas go raibh sé go bhó. Ach bhí aithne go méir. Níor a bheithena ar nuair a bhí deire lena ré, mar níor bhuaig líis mór an. Agus nó ránaíoga I lár na páirce ar iarn an chéad. Bhí lán daoine rá cehé Tommy Murphy. Cehé Tommy Murphy, daoine bhí bhar mí sóil ná. Ní raibh mór an cluiste go mar deall. Agus bhí daoine rá lód anam na Gaeilge gur cór behan, agus lóg anam Paddy Kennedy ó Chiaí. Well, bheith Mícheál Conn lán agus duine bine mar a bhí ag ná. Mícheál Conn agus duine. Is bhí lán daoine den dúin gur Paddy Kennedy beidir an duine.
Agus an lá trééis sin nibn bheith fógrathe agus Tommy Murphy ann. Cé casta gá a misráí chunil ach mac le Paddy Kennedy. Agus an céadrad a churus ceiste ná cad a cheaptú den dirn an chéad a fógraigh le bheith. Agus ní freigrachóg sé ar amach dúirte nuair a bhí maithir beo agus nuair a bhíoh sé géarag pelle bhúine dósa. Bhíoh sé gcóna i rá an fearras fear a chunig mise gimmert riamh nó an timródas fear gur immer mise riamh cóis. Tommy Murphy. Agus bhín úd a rás a góin fear a bhí gimmert gur a bheithna ger agus dúirte de chríochna sé le rá dáach maithir beo bheith sé anmhródúla nó. So anna fella dóra bethe cé nach ra bána léir nó éonrad cosúla sinige. Tá cúpa ceistige má. Tá go go méidir gúil checklistí ag chuide go a dtíidir te hána agus tá daoine an beidir nachfuil checklistí go. Tá scéal sa mar go d híon faoin géad tráchtarachta nó géad tostáil tráchtarachta is tócha i dhéidir siríomh. Amóhann sé. Se. Ná a chudéim Gaeilge thurfar sort audition a bhí. As hála sé go raibh fógra bhí a gláiste fátaigh i gnám, ní rá sé bhí im le clia. Ach dá ná bhí fán ar dul bPáirc i Chrócaigh. Bhí gárad am aigna take bPáirc i Fógraí Sandála. A Ghaoin Uaisle, in the interest of your own safety and that of our players, Cumann Lúthchleas Gael asks everybody to cooperate with the Gardaí and stewards and not to come onto the pitch area during or after today's game. Thank you for your cooperation. Gluisin si bheith siad. Nú bhain do Gaeilge. A bhí fógra ar a bhada nGaeilge i gláiste fád. Ná, radio na bhí ar mar rang mé gnám. No smoking, please, except in designated areas. No smoking, please, except in designated areas. Beidir go nód atá in ná dúig dul amach. Tá cosc freisin ar sa tíní electronica means na height na public ar foot installed. Patrons are reminded also that the use of e-cigarettes in public parts of the stadium is strictly prohibited. E-cigarettes can only be used in designated smoking areas. Good morning. Ná an féidir leis mé chluisin. Ná me fá mohann sin inis. Ní éiad fá fógra nó éon tódrad i nGaeilge deis. As is móir atá gurán déta go mar eall. Bhíon 8,000 agus breise láthir ag na cléí mó. Ní Gaeilge óir í alánacha. A po bhreil ó Gaeilge deis. Ach níl éon Gaeilge leis feiscin. Tá sé le feiscin in áit a Gaeilge fut na háit. Seomraigh léasta agus rudaí cosúla sin. Ach ní éicin na slúta hagan an sahiad san na néchar. Ba bhreilm sa dámach i rud Gaeilge le feiscin agus a béir. Ní bheith éanna a go man aigen béir le bchór go meach a bhad níos mó Gaeilge le feiscin. Ná bhí sa cain faoin fógra. A túir cuiread a ghaoine teachtan sam ar an nánach. Lúdar geachta éigin go bhéad faoi teachta isteach séir agus go bhaid daoine tríal mar sráachtar ar chluichí Gael. Tá heithil sé linn teachta isteach a bPáirc i Chrócaigh séir. So díal fá airgad go teachta isteach. Is tháinig timpeall denna. Is go sgúil go raibh fógra mar é an áit a Gaeilge mar tháinig roinntaín ó scoil a clí agus bhí sló bra mór faoin sean ardám nó thógáin ardán aimimid a bhí an. Bhí mar go léir mar a bheith míisiúil sachan iseach nach ra bhéon ráirt ar a báir. Dúradh linn go bhaid gach éon duine chuig nómataí. Bhí gach le heann. As de réir a chélann san Ghaeilge ar ghaoine dul amach chuig nómataí duine eile. Agus á bhí lán dí bé nuair a tháinig mar reis. Ná, chléthe amán a bhí agus nach a chléthe amán a riomh mar héal. Ní a bhéana amán ta nanganí chúis. As ní rás riomh in éon áir ta géirí a nanganí chúis gur águs é i géad lá.
So a man to be show. A face of Medina be down of the home to Medina be kind. Nach a vein right to put a bar. I was doing a slum hain, and then Bottoon is fed at the end of it radio now at the host. Be a Chrócaigh le rag with the goni. The host is kind for your ruddy honey, Stachem Cowan up, Dahany is the no all. We shake him as the cool shots the care, no the visa. Tied on my rella, via her sabang sedan. Via her gomab near Visagum Gormani via own. Ak via her mer stol more hybrid of no at it, via man to get no the horn ship. So an chuidas mód am chrácht og bhí sé buna her sin. Cé gur an slithar an Darlums agus dar leis an daoine bhí géisteach faoin ardán, bhí an sárós fear a denigrí. For tá go mór in the man in the match, go daughter me. Man in the match. Mó cearó, mó cúig nómad the hín sé go dtí cúig nómad dé. As nuair bhí sé harta chur ceistar an meang sásta, Crealy and a canish and for the rear and law le party, dear law in the age. I was gone out with on my job doing the stay. I was not to wait off and go with you. No, that guard, we should have up there and pull the moon. Die vallen we hier nou in de trachter of de getested voor de Chile, Glór genorde toe kudwa. Trachter of the Ghaeilge, Merle, was I Vasca. You follow another Harlow, Muircheartaigh Granmore, to was the Cleague was coming to the yard in let me. Oh, the back, well, hardly a cruddy Navanah at a boy. Screen lager doing owl the gimmert. Tog dinner than bar. As Harning dinner stack was ever a trucker at a ground. As near a vein. Ever a trucker and Glór. Near a way in einem, near a henniese. Togel den bark at ham, the Asian honig den Elistacks ever a trucker via the honig through the bark, he was ever a trucker. I was hoping to any Reagan and see. Fill a gun and him, no repair. I was don't know it. You did it, you could you can't let for you. Fwy ni hegymedi'r na chen yr ydyn nhw'n baint i fi ac wrth yn y hymwch di ar y boed ar y by hol mewn cantiau ar y gwrslion o war o dan pys o ffad chwn gol y cantiau let mae oedd yn chwrs i emsyn O, ben y bael y fot. Bael y fot yma. Bael y fot, da hrig yn chlehe o yn y dywain bedr cawn siod yn blin o'r y be. Ni'r fe yn fwsgawn am cwmbelwm sydd fi cahir y gom nachil eisiau dweud blin. So yn chlehe nach mwy reig le tos nhw. Hanig yn dyn y siod. Hasi os mwyn cwr. Tam bliant y ffada ffehaf le bôl le dyn art nhw wedi tos radio air. Bi'n sydd y goni y cahfan ws ar yn eirr. Y goni, gos dwrs y catagell. Cwr yn radio'r siwl yr ein law. The rain is spreading from the west. And mean she tucked on through Ellery, but ni fi yn sy'n ein art nhw yn shifsio. Agus dod sy'n leis yn sy'n graws cynnes sy'n y lais. Fi sé fan nhw'n bliant y dod sy'n. Agus ni'r casag ein ar gydwedd sy'n gyron i everything is spreading from the west. Does that ever spread from the east? Roddy fi dyn y dar i'r yna, fi eisiau gesio, wel, hwrn clws eistrych dy dyn. Mi o'ch dyn i gyronych fi hil ffwy, beid dyn y nachmach yn Ghaeilge acw, nhw o'ch yn fegan Ghaeilge, mi nis gyronych ffwy d'ch yn Ni fi o'ch dar i'r, agos ni'r chwle ein yr i'r, chreulys clahyn yn mynd ewr, o'r ffag bliant y ffad. O siasg y caher, ystolwm gyda octoch. Agus ni'r chwle ein gyra'n rhaid ffwy tractor dyn Ghaeilge. Dyn leis yn telefis, ta se le ffesgyn beryd, dyn agos deryn gyr hachen se le dyn yn nachref Ghaeilge coffi o. Israel yn gwyl iawn gyffol, ceg o'r den y cwbl irat a derach o'r leis.
As the bhís go mód nach chinne sin agus fága gána bhachas le dí. Agus dar nóidíocht daoine géisteacht leis a tráchtacht an Gaeilge nar a focail Gaeilge go. Óda bhí gan haus. Tá scéal a gearad ó tóig na dréidir bhain seoinne faoiar a haga chusteachaige háchéin a lumneach agus bhí tócréile sin am clufa ceanna sin neireachta se bhí an agus bhí a fearse dugar a bhí agus haga teisteachtaí thuaig chunar fanúna in bhealach lí chun Ghaeilge. Ach bhí túine a tráchtacht clufa ceanna sin neireachta sin am go Loch Garvan a gimmart agus Tim Flood. Ach dúirtusa bhí móine bhí amróda go Gaeilge gearad ó túig gus go duna bháin teach bhí ná thuiscin. A bhí sé hénig amach sin go se ná thuiscin freisin héú. Ach dúirtus ar chumar beh taigmach gilo ó bhfuil tuile. Tá slitar a láceige ó hí slipped on the line. Ó bhí sé géar a géanana bh cad a bhí árá. Ná rud simúil faoi ómánaí le Loch Garvan. Bhí sé anúair a bhóidir craobh na héir, caige cúig, caige sé, agus caiithna bhóidir ríise, ceanna dhéic. Tríomh a bhóidir ceanna le ribbe sin. Seas go hocht. Ach bhí tríomh na léirnaige san na máin. Bhí ilomad buínaige gur Madrí Chrócaigh. Bhí sé ibar héan in éir. Bhí buin damda geile Madrí Chrócaigh comá. Agus héach sé ar full na crunne, Astráil agus gachad. As bhí buin é léirnaige leis an banjo comá. Bhí trír hod a éagsúla, bhí buin é léirna. Is móir a bhí sin na hiig agus bheith na rud é sin go fear bra ciún a bhí ann agus. Bhí éon mór ar chuí neireachta sé an sin bhí. Ó bhí, is chuindom sa chluí an ireachtas. Na fórna bhí go gluí lechanis na héirna. Dhéanna dís mallar tú gur na craobh go lechanis an ireachtas. Bhí dí seán le líon ireachtas, agus bhí an ireachtas a gánaí am leachlíon. As is chuindom sa lechanis na ireachtas bí an bháin craobh osciún 10,000 duine ann. Beidir go Loch Garvan agus an clár a bhí gimmart, agus bhí chluí únaí go. Ach de réir a chéile deirta Napoli in éon rud ach seán. Chluí an bhóchar íon bhíh slúte áilmhóra freistalátha agus tá dead a lóinis. Is tó thugad mé an fear seo tá cainte sa Spéin thugann ar eis níos minicí os tamplathe go le tosaí mu ar báce. Bhfuil na ceiste géanana hí an sin go bhí há. Dúin? Bhí tú láirtin sin hí slúige réalar rudí eáil héad muin mar sin le. Tá ceisteach ó liscan cén bhín ar chuirteach an logo nu a GAA. Sin an rud is feicáil í bhí áin agus tá bhid tréis bearla chuir ní hiic me. Ja, bechumbalom sé sin a bheith an meach CLG cóflúte. Tá sé anú an aimseach agus Tá an freigrad tú marialver sin ó ní brand name CLG. Is brand name GA. Mas féidir brand name of the GA is féidir a of faoi rud é. Ian Shaw, captain, a Kate captain of who three captain mar Craven here 3 euro. Kate in your house area. Now, Aboshe, fuck you, Australia, which is in capital. Aber é sin Ní lá sé focail Gaeilge. ó ja. A captain, Steve Lux. Sínam go ceartta. Is meam go ceartta go ní bobláán. Is tólamsa Up there right was shots from a game, you know. Yes, a job out of to it, so bheith sé go deas Gaeilge, beagánaí Gaeilge cloisiint ó gachéal captain. Agus chuin libh Leicester ó rion. Bhí sé go honnta, ach bhí sé sin do glan bheádaige ó bhí sé 10 bliain. Mar dúirt mún deor leis bhí idir caint faoin árán a bhíon, agus dúirt sé láigen beidir go meach duine goibh sé mar captain ar chiilcéim. Agus ag an ám sin de scríomh sé amach, bhí ag ahar Leicester a gimmar comá daon de scríomh sé amach, agus bhí sé ge ar agla na hagla. Ó chóir go meach sé, nuair anim níta duine mar captain,
is dó lums agus molla me gur cór de ifigach na Gaeilge sa chún dé sin laut leis. Begáin Gaeilge da, agus beidir an dúgus a ghlacha féin. Sínim le chum na féine a thuir go Cumann Lúthchleas Gael go bliantúil go scríbtar amach ag gachchunda agus ag na hefigí Gaeilge agus go neirtar lob gur chuide gá górum a chintiú go lóirtar irid Gaeilge ag ghlacha cordi agus rudí mar sin agus háiríre ní féidir bheith muid leis fuip chuile lá ach dáine a chuile chuide hógus tá me cinnte gan éireach muid níos múide na airíonsacha ní cheall íireachta ó fáice Chrócaigh a ggéire orb Gaeil úsáid mar tasa go mhaid ar a Coiste ar a héin mar cháirlach ar trí bliana dúas chuile blion gur chorbar ní bháin íireachta seamach éil chundathe agus ar chúigi a ggéile go dárlach sé sin achas minic a chuile amach beidir nod an beg nó cúna beg le chun le chéad. Bhfuil éiste a ggéanaan eile? Pléisio bhíocharbal an craobh chuige an Cardóíring. óíring. Bhí túrms a gomsa agus beidir bhí go lé agus go bhéadhí sin a nuachan ach gur fórna le Gaeilgóirí amháin a bheits na fórna agus go mbeadh rá gur cluthe chuigi le imróirí le Gaeilge amháin a bheith an. Agus thug sé deis ar bhealach go mbeadh an tanga luite le condé nó le luite le cluthe mór agus go mbeadh festas an chuige a chahabh go bródú ag duine. Tá do bhúr. No, is dólums gur cór ahantas na húrta gacha éonrod a mod. Ní léonrod Mícheál le rod a fríal agus gur depacha. Ní pacha é. Gur cór rod é mar sin a hástáil ar a léad féchan é bródi. Ach beata gúile numar go chléhíon is gúil. Éan eile? Wel, cacad o'r chordiad yma ffyr wych gyfiol o Muircheartaigh